Bonjour, si tu écoutes ce message, c'est que tu as été recruté pour l'opération Payday. Ton aptitude au combat en milieu urbain et ta détermination vont te placer face à des adversaires redoutables. Sauras-tu tirer profit des pires situations pour repartir plus riche qu'eux? Ce ne sera pas si facile, alors prépare-toi à des affrontements aussi amusants qu'impitoyables.